Ubwansu bw'omuguzi. Ensa Eyemo yabono muragobo monju muligirana na ukwani andonsi ya soberete no kugena kwani nebuna litukolia neligi yali yarenge ekirona kwaligania SMS ya manganamo ya twima yali abereka wateka kurwa semambi yarenge ntambe weka chinse chigobono chiyabono muragoba litukeligali alamisi chitariki emerongebere na inye mutinyo kabiro mwaka bwechiri bubere na merongebere nebere inyora kurwa sensemende eyomuna wimanyerero nigoterende Joshua uta ekotoko chikomonyia ostochi okomanyia senchira yobo ikirano na manga bireka okolekana ana sensemo ya siasa na wigomu waziri wesemi Professor George Magoha nikabaka gotara county ya Nyamira ayo amonenda mange na kualigana nkomanya senchira yobo ikirano hilitirane nkoroko Vincent Onyancha. Omwaziri wesemi Professor George Magoha ni gatare county ya Nyamira litukolia lero abwasanyara kuligerelia igoro enchera abalimu nabo igono chiskuru chero beretie asogo chokora amatemo amanena KCPE na KCSE nigo chinga kichanyara koigora ebirasi ase skuru emo ime ye county ya Nyamira maiga yogo tare skuru ya Sengeramanga asoko girebirasi asomojega OCBC asensemeli ya junior secondary kaukona kurwa senseme yo Magoha ganyara kubolia borokigwa mbabase kobana wabonde bwensi asamatema go chiokolekana asekerenga bunanige kalenda ya masomo yabeteke guturubanigwa aso wateka kwebinyi bya COVID-19. You are not going to slow us down. When the buildings have been completed and inspected and received by us, I don't want to hear a situation where there are about 50 classrooms which are ready and they cannot be commissioned because you have not signed certain papers. I would want this to be taken in the context in which it is meant. That we are not going to be running around like stupid idiots and then you sit on something that will not move forward. Na gotigana na roboti yoru ase Eyemo osebune Eyemo yokonyara gukora okundrwa kwegenkana bo wechingoro gose gender based violence nigo abaliki banyara konyora maigerio arengetengane yo asino nabo abwatani aho banyara gwikirana somo bagani yomo ase county ya Kisii obulikeito Mirded Mumanyi na roboti yoru asenchira yobwekirano Chingaki ababwatani ao bagenderete kurwania omochando wechisegi cha nyomba nigo county ya Kisii wetere ekiombe gya daraja 2 vision volunteers amo nababwatani bande batwara egekaro nabaliki amangana igoro yogokora obonereri obwo litukolia lero nigo twabwate omoyega twale gosanga amona baralia baito bagusii chinyomba chionsi kiri chobura likire gusii nengane nene twabwate twale kwanera nigo yarenge igoro ya egento tokorukanga gender based violence na effects ya twalire on mental health y'abantu baito nigo chiamate chinyinge chibwateranirie no mochando yo bwechisegi changa abo ase ababwatani abo baganeirie kurwania okonengetwa no gwatananwa kwa abantu balia baunereriwe so kurumambia twakwanire asobwagalia mangana ya gender based violence na mental health challenges yemo yabatwaila itimono negento kyo kwerusyo bogima naende bono igekero twakolire twaigwananire nga akero abana bako undergo gender based violence gosekere ekere home abanyeno muchi bako na goitana
abana bali abake bagukina kurwa enkeyo abange babo nigo bakweirana naso obogima bwabo onye n'abana abaka baiseke ba experience yobororo naende ba plead ose batwara amarito ataganeiri abange babo bachi bayarusia naende kero bayarusirie baadaye ekero batwarire gesongo infections baadaye ngo chichire chiasalia lirara moli baadaye omwana buno yokwanyora sichinjira chindi takonyora omwana gukora obobobo goika amang'ana aya aikere omogusi bwensi ase oboime gwetera okubwaterana eliogusi ekine kebomenyo omwaka oero omogimo 2021 esubcounty ya Eyemo ya Nyaribari chache njatwareta abamura n'abagaka bagweita naende ekagera subcounty deputy county commissioner bw'area ya Nyaribari chache agatwara emesangererekano n'abantu bakorukwanga barasa la wanaume abagaka abange nigo batebete ng'egento gekogera abange babo bagweita abasubati basoire obogima bwabo nigo bakareko bakombea n'abande ngotebia abagaka baminto n'abana abamuranga Nyasaye bunaroseti omochi oyo naende bunatoroseti na mwanya bantu abagaka nabo batenenerete chinka naende nabo bagwenete kogaidi naene chinka buna chikogenda igotiga bae be omoyo bateka apute ya role in society. Ginko ripotelia egetaseni kia Ndizi TV ilietaliane Mildred Mumanyi. Mbiya muno Mildred Mumanyi sorobotirwa senchira yobo ikirano bonno goikana indase orobotiro ndo muri kyobo tambe aze ewizara yobo chenususa ni muchache ni gobona gania serikali kobwatera n'ekinyagetari cy'abanyana seganga yogo kini yobo chenu ase ense ya Kenya engana yairwo koboko na First Lady Margaret Kenyatta asabaganirya abasubati konyara gokonyeka no murobiri yo umurikito Sara Nyarangi Ontita na robotirwa senchira yobo ikirano. Without them, it wouldn't be possible. So let's make the best of today. Abasubati abange imeyorogongorwa Afrika nigo bagwetera amakongwa mange kebochanu. Ase omusangerekano ogatano na kabere bwabachanu bwabasubati ime ya Afrika omorugi bwomorai bwense omusubati Margaret Kenyatta naerera gatie binto biragere obachanu gokinigwa ase abasubati. Symposium's theme resonates with my own experience, highlighting the importance of partnerships and collaboration as a crucial component in advancing women's health. More specifically, how they contribute to access and quality healthcare by addressing the plight of mothers seeking care across the continent. Ona kwanera gatie binto bikoirera abasubati abange ko unereriwa abane bwabo egento gekoirera abachanu koira nanse. Issues range from showing the highest maternal deaths as well as social injustices such as female genital mutilation, gender-based violence, teenage pregnancies, and early marriage. Kobeka abasubati bosyo na kobali baga eligo kwanera amangana yobachenu nechinsemo chinde nechigokonya amangana yabasubati koro Afrika amo nensengima. Women at the center of economic development is essential, where women's participation in the marketplace is not only a powerful catalyst to realizing health equity, but also a pragmatic means of overcoming health inequity. Also united in the urgent need to reinforce our collective efforts in addressing the risks that threaten the gains we have made in women's health. Omoliki obotambe ase wizara yobochenu omusubati Susan Mochache na irali bage lyogo kwanera ali abasubati bagenderete gwetera ase amagimabo. We have the highest deaths of women from birth-related complications, as well as leading incidences of adverse health outcomes amongst our adolescent population, a blot in the continent's civilization that we have painstakingly crafted together over the decades. It is indeed in gatherings like this that we are holding today that we must do a soul-searching, a deep dive, that should bring to the surface pragmatic solutions beyond business as usual. Abasubati basikwe banchwe na kwaegwa libaga eliokorwa ebirengerelyo byabo.
Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Biyamuno mulikito Sara Nyarangi Ontita sorobochirwa senchira yoboikirano bono gotigana nere Sara ligotokomera na Ndemo Stevena uyo gotumanyibuna abaonchori yakorwa asensemo ya Nyantrago na baigona amenyukurwa sensemeyo maiga yokoboro kwa macha sama tukama tambeni gobono banyoramo omoiso ekerokerio omonchori omone Steve Arika abwata na borobwa soko abekra mache asensemeyo robochirwa senchira yoboikirano. Abamenyi bense moya Nyanturage ward ya Ibeno Nyaribali chache county ya Kisii nigo ba kwa no mochando bwa macha nene mona boncheri bechiro ya Nyanturago abwa se kolengana na barabwo nigo yale ko beteri gotarange chikilomita ibere lyo konyora mache kolendo monchuri na boigo mwana siasa Steve Arika bakwatira ne kiombe kemo bachagete omubeli bwa macha sokole mege sima sense meyo elyo ko bakonya bamenyi na boncheri yabwo gwakera mbiyamano company ya Anbus asogotos tulemerege sima ase tiro ya Nyantrago nande tukababoli bagantirana kebeku ase memory yomugaka honorable Simeon yacha egera abantu banyikunywa mache biyamono asokwerwa tulemerege sima babekire pam nande kerege kisoro twakero mugambito biyamono asenge njogwa tokonyire project ya mache abande torwalite chisukali ya mache na to chandegete lakini ando choto igorere ndatokonye akobwa biyamono bana wasara tobwate mbiringurubu yo chokwana na bangino bamenta gento gekerende tamentere biasara bieto egera toimukirere igoro igotore no moko manne kiagera twareterwa mache konye tokenda sabari entambe riame toboroche one toko gete kiagera macha achire na ande gento mona tokoye kenne ngelinanga mwanje motora siriki gwande kebiya ekero chigaria matobe chigukwa machiri chigotoete chinyanya gocha mega mwanje motokonye motoro seri na macha achire oina mogoko manene niga bense meyo bago kerege tambo kireko kumwira ne limbu ya Monarika asoko bogaya ne romo chando yo abona asebo igo bamubolia ko bakonya na kuba ebiriri bunenchera ye moyo gweta ko rwaso mugasona boigo chinga kichembura tware gosaba barayi baito oyo minto Steve otokonya mabuli abangina abo bagotwerugo nande bono bachandika abandi abangina konyora barwarite bakwerigeria embura ya baita igo na mabuli noro gakyo torengererio mugasembere bito chandete na twera ni mbiyamana sama ya gwatokoreire lakini manorengereria abangina abechiro barigererie biasara tobwata tomentere ntolingu kolengana na Arika ningo morobirio yubwa macho gochiko igorwa Benelit Kuriankio na bunenchera ya moyo kumunyoro kabeiro mu waziri na boigo mona siasa Nyagosira Simeon Nyachae nigo morobirio yoraro kweli etaliaye nande togo sabatika bachi batoigorera amachaya elinde twekonye twanyora twesibia bantu baito ba Nyantrago baito Nyaribali nonde bwensi mugusia goteba amache na inyangau igokero monto gweta ukanyi naba litukolia mambia twabaliganira mwensi mabakerori ekero bakuruye gesimekyo gocha asaba nenji ginko reporter geta senikia Ndizi TV ile Italiane Ndemo Steven Biyamono Ndemo Stevena sorobochirwa asenchira yoboikirano bono gotigana na yugo ikasensemende ya siasa oyokorigie kerogo kyobojumbe kurwa asensemo ya kitutu masaba imeye county ya Nyamira Walter Barozi Omwenga nigobono anyareka wesoke na kwebwatira na omo wa UPA gosekia makia United Progressive Alliance asokorigie kerogo asensemeyo nigabori yabanto bonsi kumubwatse buno muri Keto Brian Sagnisen agotumanya Kerobono amatuko atigarete Ensa Eyemo 55 niligo korobo chole bonene nigo bono banasiasa bagendererete gwesoke na kwebanga bose bocholi obwo abuwaseri zikoli rero yokorige kerokyo bojumbe bwa kitutu masaba Walter Balozi Makworo arigani wabene asekia makia United Progressive Alliance Party UPA ekiamara chokorwanerera goso abisi UPA kazi ya haki. UPA kazi ya haki. Kazi ya haki. UPA nko iranderi bageri komwarigania na komutangaza officially une member ya UPA ase okorwanirire kerogo ya kitutu masaba under etiquette ya UPA kitutu masaba Eyemo ya Barozi chambo chambo tubwato mogoko monene igo twachire iga na intwe
twasoire imeyesaiga yomogusi UPA Kazi ya haki. Kazi ya haki UPA. Ekiagera number 1 aseki echama giaito kya UPA tobwente gukibwatera iguru na kugitatera ese ng'enjo buna mwaigure eyenesaiga yomogusi egento gi akabere slogan ye chama cha UPA igegoteba ng'a kazi ya haki. Balozi nigo achika gocha kubakorera egase bamenyi bense emeyo abwasaoro kyo gotagokiwa kubora ibwa bono na goteba chinga kichya basaye kora chaikire ngosaba no koboko komosina ngaki na chirase muri bagetutu ba minto monchore buno mujumbo ino 2022 omotienyo 8 tarehe 9 tokore gasi ya haki abarimi baito tobakorere gasi chisemi cheito tuchikorere gasi chinyagitari cheito tuchimokereri chipara cheito na uchumi y'abantu ba minto. Balozi nigo boigachika gocha gotara nero maraibwe kyama kya ODM omoskeraila Amolo Odinga aseganga yayo kolige kerogo kyobora ibwense ya Kenya bakoire bisyo ngogende isikaria nande twagusabire ng'abantu okonyora isikaria bawanche bunore ali asobore ubore bakogitere erinde na into buno mugusi totwaresa igatore togerie none myaka egochigocha ntonya gusumo bande mbarenga mu wanchera na komoko boko gakogenda gochizike ayenetaya konye bogetutu ayenetaya tibara chingia ayenetaya basaba gingosorra omuntu nimbwate egesongo nimbwate nimakwane naende nobaremu nimbwate nitasimamia kutetea haki iyo mogetutu omasaba omogusiye Nyamira County omogusiye ogusi no Kenya mogima asabeta. Ingo reporter ya Ndizi TV eretarian Brian Sagini Isena Biyamono Brian Sagini Isena sorobochirwa senchira yobo ikirano bono totigare bo igomeye county ya Nyamira bo igotomerekere na kurigereria mangana siasa oyo kurigekero kyo bojumbe kurase constituency ya West Mugrango imeye county ya Nyamira Charles Yongoto nigobona abori sema yuko mubwati ya kerokeri yako ligekero ikigwetera se kyama kya UDA kaukwana kurwaso muchoke birugolitu kuri ya rero ongoto ni gate yabuna igari gete kumurigeria boigo omokonyo mure wense William Ruto chikura chinyinge ane kurase county ya Nyamira na kubolia abantu bense me yuko mokoboko ekerokeri ligete kerogeki ime ya West Mugrango county yo ya Nyamira toko de Andraminto asa West Mugrango ingenerura kwa korregas na ande makorera asiende onge. Huyu Ruto amekuwa deputy president kwa miaka 10 anaenda ile ukua. Naye alikuja hapa Kebirigo. Hii maendeleo yote ya barabara mnaona. Yeye ndiye alifungua hizo mabarabara. Saa hii akisafika sasa nataka kusimama kura. Watu wameanza kumpaka matope. Hata rais wa nchi tunataka kuambia Uhuru Kenyatta, wewe ni rais wa Kenya, wewe si rais wa Wakikuyu. Na ukiongea kwa National TV, ongea kwa lugha ya Mkenya naongea. Na gotigara ime yerongorwa gusi kwambuka kurwa se county ya Nyamira weka se county ya Kisii umutenene bwerire ase county ya Kisii Endrisese ligobona bodi abantu kuba maiso anene asuboncherero kwelira satebire buna embure nyinge nekagere gochigotu asama tukale bosio sese boigoni government regote abuna gochakira umutinyo kane mburani gerabe nyinga mono kobwembulera chaka gotu asama tuko ale bosio na kubori abantu kone kinangwe tanga wale ase emera na boigo ase amabali yakoretwa nembura gochiko batebinga embure tokagerete ese birebi bya umutinyo gatatu mbako umutinyo gatano igo tokagerete embure gochikoba ingiya ande gochikoba enyinge kobwa embure bya gotuwatambe ese embure yega nigo tokagerete gochikogenderera kurugono muna moje rochagenderera umutinyo yokabere egenderera mbako umutinyo gatano mbaka nande mente mbako umutinyo sta gembule yento yipaketera agende bakumutinyo sta mbule yeni gerage era abe nyinge tatebe peak season yembule era umutinyo kane chinga kieti chimbule gochukaba ke gotwa nabera abe nande ke gocha neme ubera chinga kichinde
wase nabera abege gutwa mbulengia Munchumulikiri onsani kwa ntuko ya nyora gwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusigo ikanaende ensemende omurai bwenso muskuru Kenyatta ni gabo ya serikali na baiga bwatani bali ne kirenga yuko bwatana nense ya Kenya asoko nyara gukina na kurwani amaroira mange asense ya Kenya okorabo asiganga buna amaroira mange hayo aretru muchando monene digagendrete koba kora abanta bange asense ya Kenya kaukwa na lituko yigoro ase county ya Nyeri chinga kichoko cha kwa gwetera asenchera yo mutandao entunde ya gatao na kabere ya Global Fund omoyego ogochi gokolekana asense ya America uruni gatebete buno burere wenya moreo na boigoti na malaria ngati ya morera retro muchando mone asense ya Kenya na boigoni gobune serikali eligatikobeka chinchira cyo gutanga na gokeya okomenta kwa morera yo asense ya Kenya. In the 6th replenishment cycle, my administration contributed $6 million and we plan to enhance our commitment for the 7th replenishment cycle in support of the Global Fund. I call upon all implementer countries to remain at the forefront of championing and advocating for a successful 7th replenishment of the Global Fund. The replenishment cycle comes at a time when economies globally are faced with the challenge of the COVID-19 pandemic. This pandemic has underscored the need for global solidarity to curb not just COVID-19, but to curb all diseases that afflict our people. It is clear that increased investment in strong community and health systems is needed now more than ever before if we are to tackle both prevailing as well as emerging diseases. Equally important and urgent is the need to build our continental capacity to manufacture commodities for sustainability and resilience. And this calls for all of us as a continent to talk in one voice to ensure that our homegrown solutions and strategies are adopted in the fight against these diseases. Wikiranaenda sense mo ya siasa kiama kia United Democratic Party ni gobato arogosangerekana kwabo ase University of Multimedia me county ya Nairobi litukori alere kiama kyoge korawa na Sairazi Jirongo ni gobakwa na mange anebusio bogo chikoligia oburai ase ensemeyo Jirongo ka okwana kurasa ensemeyo ni gate abuna kiama kyo kia UDP ni kyo chikoba kolera ba Kenya merime menge na bogo chiwekene chire chiri abande batarayikirania ni gochinga kechi obwamo bwe kiama wamwanjira Jirongo kwebwatane no mubonde bwensi aseganga yogo chia koligia ekerugo gya siasa nabo gochinga kichini go bate abuna mbale no bosibole kwebwatane na obomo bolia burachi komokonya ane kwebwatane byamba binde ekerokeli siasa chigendete gokorwa asense bosio bwo kwerobe lya sobo cholyo bone bogo chikokoleka no mutinyo gatano na gatatu umwako yegabo chiri bubere na 22. We shall constitute the voice that sets the agenda for the next 5 years, 10 years, and the next 100 years. Each time leadership of this country fails to stand up for the truth, the people suffer. Kenya is faced with stark choice. We can build a country fit for its citizens and the envy of others by creating opportunities and spurring hope, or we can resign ourselves to the limited options we are being offered by continuity. In this election, we will be seeking to win the people's respect by talking straight and honestly. We are Umonchu muligireria na mange to kwaligandiretia yubono chikoraga isato ninchigo komanyia ayu amonenda mange inyora omuraiwense magayo kwana omokonyo muraiwense William Ruto na kwana pia ni yune kiama mba kwana na mange ba kwane oka mba kwana Raila Odinga na kwana Stephen Kalonzo Musyoka na mange to kwaligandireti kolende chikoraga isato ninchigo komanyia ayu amonenda mange kobwatikana nebirogo ikirabuno nkona chiramangana maya senchira yo obo ikirano bali mwensto bwatira na SMS ya mangana maya
yanko bakirambia muno na yumurigeria mbia muno soko chora ko yatengera kurwa Ndizi TV obwansubu mugusito bwatie kwetera ase ensemo ye mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bagiansemo ya YouTube na bagotunyora buna Ndizi TV News inyora kurwa ensemeria yebimanyerio yogotwarengenere Joshua Auta tomera nesa tobuna botambe letera na enkoro ko Vincent Onyancha. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato